Tu ôl i'r sgrin, gan Sioned. Tu ôl i'r sgrin, by Sioned. Pow! Pow! Oh, gorgeous! Like, thumbs up, kick, punch, aha, right yn y pen. Ouch! Nath na ddolur! Paid bod yn soft. Dim hyd yn oed ti, gath dolur. Fe gath yr ergyd, y cymeriad. Clic! YouTube. Snapchat. TikTok. Super Mario. Na. Minecraft. Tu ôl i'r sgrin, ti yn unrhyw beth. Tu ôl i'r sgrin, does dim byd na elli di wneud. Tu ôl i'r sgrin, ti'n cuddio popeth. Tu ôl i'r sgrin, ti'n cael dy ddadwneud. Tu ôl i'r sgrin, ti'n cwmpo'n ddarnau. Tu ôl i'r sgrin, mae teulu'n troi. Tu ôl i'r sgrin, ti'n dechrau amau, os mae un byd yn hollti'n ddoe. Ti byth 'di meddwl sut bydde hi os mai ti a fi fydde'r cymeriadau yn rhydd i chwarae'r gêm drwy'r dydd? Ha? Pam bydden ni eisiau? Fi barod da popeth. Mae bywyd fi fel gêm yn barod, perffaith. Ond bydde fe yn neis cael dringo madarchen a nofio mewn afon o siocled for real though, ti'n mo? Rhydd i chwarae'r gêm drwy'r dydd, bob un dydd. Ble ti'n byw de? Ble ti'n dod o? Na, actually, o ble wyt ti'n dod? Mae'r dod o wedi marw. Na beth mae athrawes Cymraeg fi'n gweud. Ie, yeah, a i fi. Tresaith. Ti? Waw, Tresaith? Mam yn dweud mai hwnna yw Rich Man's Paradise, Gorllewin Cymru. Fi'n byw yn mewn fflat tu ôl Llambed. Bachgen mewn môr o ferched. Dim saib na llonydd ond sgrin. A theulu mor fawr, mae pob ceiniog i'r boced. Y bachgen sydd am fod yn rhywun. Mor bert yw'r ferch fel y machlud, y gwallt, y wên, yr wyneb. Ond a yw'r ferch yn adlewyrchu'r bywyd? Berwi mae'r dŵr, ond llyfn yw'r arwyneb. Ti 'da cleddyf gallu rhoi fenthyg? Fi angen curo'r milwr 'ma. Oes, un gyda deimlad neu un air? Pam ti eisiau un? O, gair un air. Please, please, please. Diolch. Oh, mae milwr na mor pathetic. Dim ond un haearn sydd 'da fe. Ti 'di sylwi, ti wastad yn gallu dyfalu be mae'r chwaraewyr NPC 'ma'n mynd i wneud nesaf. Oh. Fi'n gwybod, mae fel siŵr o fod yn diflas. Byw fel 'na, dydd ar ôl dydd, tro ar ôl tro. Byw fel 'na? Be ti'n siarad yn byty, Grwt? Gêm yw hi, dim bywyd go iawn. Gallai hi fod. Gweles i'r ffilm ar blaen, lle oedd y dyn 'ma yn deffro a gwneud yr un peth pob dydd. O, credu bod fi wedi gwylio hwnna. Yr un gyda'r, o, Reynolds boy 'na. Ryan, Ryan Reynolds? Ac ar y diwedd mae fe'n ceisio newid cwrs ei fywyd. Ie, yeah, druan. Meddylia gwneud yr un peth drwy dy fywyd cyfan. Heb neb hefyd. Unig, sdim doubt. Tell me about it. Sorry? Hei, ti eisiau clywed joke? Tough, ti yn. Reit. Pam bod seagulls yn hedfan dros y môr? Simon, pam? Achos tasen nhw'n hedfan dros y bae, bydden nhw'n cael eu galw'n bagels. Bydde fe yn neis weithiau, cael llonydd, profi unigrwydd. Hei, ti'n iawn? Ti eisiau bod yn unig? Weird. Fi'n beto bod ble bynnag ti'n troi, sdim person na eisiau hwn. Sdim plentyn na eisiau'r llall. Does dim tua 6 o blant yn rhedeg o gwmpas y goesau 12 awr y dydd. Ti ddim. Does dim da ti ddim syniad. Wel, Ti'n gwybod beth yw enw prif ddinas China? Na, fi yn. Beijing. Hei, ti... Ti'n gwybod bod mynydd ucha Cymru, yr Wyddfa, yn mesur 1085 metr? Diddorol, reit? Hei, bydde di'n iawn. Ni fel y gwrthwyneb llwyr, ond un peth fi 100% yn gwybod yw bydde di'n iawn. Hei, wedi'r cyfan. Ffrindiau? Ffrindiau? Dwi am, dwi am fynd nawr. Ti'n peth? Tra, aros, beth yw dy enw? Tu ôl i'r sgrin, ti'n cuddio, yn cuddio dy hunan. Ti'n alluog, ti'n gryf, ti'n ddewr. Tu ôl i'r sgrin, ti'n teimlo fwy diogel nag unman. Tu ôl i'r sgrin, ti'n tynnu dy hunan lawr. Ie, yeah, fi mod. Mae fe fel mor weird. Ti wedi gweld bag ysgol e? Ie, yeah, a'i sgidiau fyd. Tlawd! O, oh, mae gair yn ddychrynllyd yn fy ngeg hyd yn oed. Hey loser! Ros a funud? Redeg marathon yn y sgidiau na. Sawl twll sydd ynddyn nhw? Surprise fi nad ydyn nhw wedi cerdded i ffwrdd eu hunain ar y stad maen nhw ynddo. Gaf fi fod? Na. Be wnei di? Be wnei di i fi? Dim. Ti ddim werth e. Bore da, miss. Am, ar, at, gan, dros, drwy, wrth, dan, heb, hyd, i, o. I, o. I, o. Bach fel asyn. Ie, ie, miss. Dim ond 3 munud yn hwyr ydw i. Oh, bois bach. Ni'n cael dewis seddi'n hunan. Fab. Ugh. Un sedd sydd ar ôl. O, a ma fe ar bwys ti. Grêt. Hey, hey, psst. Loser. Ie, yeah, hey, edrych arna i. Ti ddim yn cael siarad â fi fel 'na. Yn enwedig o flaen y lleill. Clir? Siarad â ti fel 'na, dy fi to, a fydd i ar ben arno ti. Comprende? Pam sai'n cael siarad â ti fel 'na? Dwyt ti ffili stopo beth sy'n dod mas o'n geg i. A pam ddim o flaen dy ffrindiau? Yn enwedig. Ti ofn nhw? O, druan â ti. O, cer o 'ma. Sai ofn dim byd, diolch. Ti sydd ofn wneith rhywun ddwyn y bag diwerth sydd 'da ti. Hwn? Ofn? As if. O ble ges ti fe, be bynnag? Siop elusen. Ti'n atgoffa fi o rhywun, ond na, dim ti yw e. Ti'n rhy gormod o... O... Fwli. Diolch. Sori, dwi angen mynd. Pethau lot mwy pwysig gyda fi wneud nag aros fan hyn yn siarad gyda rhyw riffraff fel ti. Sorry. Toodle pips. Toodle pips? Toodle pips. Na, no way. Gall hi fyth. Na. Hei, mae loads yn gweud toodle pips. Dim hi yw e. Na. Byth. Never. Helo, ti'n iawn? Sori nes i adael mor sydyn neithiwr. Mam, dad ac alcohol. Dim y gore. Ti na? Neu fi siarad â fi fy hun? Helo, na, na, fi ma. Paid â poeni, oedd ddim angen... Paid â poeni, oedd angen i fi fynd hefyd. Swper? Ie, ie, swper. Gallet ti byth ddychmygu beth ddigwyddodd i fi heddiw. Mae e mor annheg. Mae athrawes Cymraeg fi wedi rhoi atalfa i fi to, a ges i nodyn gwael gan fy athro daear. So fe'n deg? Nes i ddim byd yn wrong. Wyt ti hyd yn oed yn gwrando? Fi'n siarad i ti. Beth? Beth wedest ti? Do'n i'm yn gwrando. Sorry. Be sy'n bod arno ti heddi? Tu ôl sgrin, roedd e'n dechrau amau. Tu ôl i'r sgrin, roedd hi'n actio sioe. Tu ôl i'r sgrin, rwyt ti'n gweld y cwbl. Gweld dim gwahaniaeth rhwng y ddou. A wedest di bod ti wedi cael Cymraeg heddi? Do, oedd e mor ddiflas. A fi, treiglo hyn, treiglo'r llall. Be sy'n mor ddoniol? Siwr i fi fod gwbo. Na, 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 na. So, tut, tut, tut. I wybod, ddylse hwnna fod. Dwi ddim yn gwybod sut i ddweud hyn wrthych chi, syr, ond rydych chi'n dioddef o'r cyflwr hollol ddifrifol colli'r plot. Itis. Ie, wir. Colli'r plotitis. Ai ti sy'n eistedd ar bwys fi yn Cymraeg? Pam fydde ti'n gweud na? Dim ots. Fi collodd hi. O, na. O, na, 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 please, dim nawr, please. Please. Sorry, please. Oedd rhaid, mae rhaid i fi fynd. Bydden nhw'n dod amdano i cyn hir. Oh, rhaid i fi fynd, sorry. Fydde di'n iawn, yn bydde di? Gei di ddim niwed, na? Na, byddai'n fine. Sorry, angen mynd. Nos da. Cofio, fi wastad tu ôl i'r sgrin, iawn? Iawn, twl y peth. Dim i yw e. Na, dydy honna sy'n ysgol gyda fi ddim efo bywyd sy'n torri. No way. Ac, anyway, dyw hi ddim hyd yn oed yn gwybod sut i fod yn neis fel 'na. Na. O, dere nôl ar gêm 'ma. Mam! Maen nhw 'di mynd â'n ffôn i 'to. Mam! Cic. Pwnsh reit yn y pen. Ac eto yn y bola. Aaron J 2001, ti'n mynd lawr. Ha! Ble ges i'r clais 'ma? O, roeddwn i'n... o'n i'n creu fideo neithiwr, chi'n meddwl? A cwmpodd y stand ar ben fi. Silly fi. Dere mlaen, Aaron J 2001. O bach o her i fi o leia. Siaplai. Drychwch pwy sydd fan hyn, ferched. O, drychwch arno fe. Mae'n chwarae gêm. Reit, os na wnei di trio ymosod arna i, Aaron J 2001, a i ffindio rhywun gwell i chwarae gyda. Watcha di mas. Hei, ti. Be ti'n chwarae? Minecraft falle, neu be? Cadwa dy drwyn allan. Dydy popeth ddim yn fusnes i ti. Paid â meiddio siarad 'da fi fel 'na. Os dwi'n cofio'n iawn, nes i rybuddio ti ddo, yndyfe? Paid ti â mentro gweud 'na eto. Deall? He? Ti'n fyddar neu be? A wyt ti'n deall? Deall. Dewch ferched. Mae seddi cefn yn galw'n enwau ni. Meddylia gorfod eistedd yn y blaen. Dangosa i iddyn nhw. Dangosa i iddi hi. Helo. Be ti'n moyn? O, dim. Dim ond dangos di faint mor wirion ti wedi bod. Ti ddim yn neud sens. Be ti'n trio gweud? O, sa i'n gwybod. Falle rhywbeth am y ffaith bod ti newydd trin fi fel twmpath o faw ci ar lawr. Be? Siwr. Alla i esbonio. Neu unrhyw beth. Nei di nawr. Gwell bod ti, achos cofio, ti wedi gweud pethau wrtha i gall bobl eraill ddim ond dychmygu. Dwi'n dy nabod di'n well na ti dy hunan. Fi'n gwybod dy holl gyfrinachau di. Ti eisiau rhywbeth? O, please, paid gweud wrthyn nhw. Paid. Na. Na. Dim ond i ti byth trin fe fel 'na eto. Yn yr ysgol hefyd. Iawn? Iawn. Ni yn siarad heno, ddo. Methu aros. Sut o ti'n gwybod? Mae loads o ferched yn ysgol ni i gael. O'n i'n meddwl bod fi wedi mynd o dan y radar. O ti'n cadw gweud toodle pips. Sim lot o bobl yn gweud na. Dim ond mam-gu fi a losers o'r 80au. Rhywbeth i ddau a dau at ei gilydd a rhoi galwad ffôn i gadarnhau fy nghynllwyn. Ta-da! Genius! Fi mor sori. Am bopeth. Paid â becso. Dwi'n maddau i ti. Fi'n credu bod fi angen ti cymaint a ti angen fi. Dyw mam a dad ddim 'di bod yn mam a dad ers blynydde. Maen nhw 'di bod yn yfed, lot. A dim jyst glased o win fel mam a dads arall. Maen nhw'n real yfed. A wedyn cwmpo mas, yfed a cwmpo mas eto. Fi wastad yn trio mynd i'r gwely cyn i'r cwmpo mas ddechrau. Dim cysgu, dim ond gorwedd a gwrando. Fi'n teimlo'n ddiogel yn fy stafell. Yn fy ngwely. Mae mam yn iawn yn ystod y dydd, mae dad yn gweithio. Ar ôl swper mae pethau'n mynd yn draed moch. Felly, dy dad yw y broblem? Na, a mae'r ddau mor wael â'i gilydd. Mae glased o win amser swper yn troi'n bedair neu bump, a'r fodca wrth watsio newyddion yn troi'r hanner botel a... Dydyn nhw ddim wedi gwahanu, fi'n credu achos... fi. Maen nhw dal yn caru fi, fi'n meddwl. Jyst amser maen nhw'n yfed, maen nhw'n anghofio. Sori. O, am beth? Pam ti'n sori? Dim bai ti yw hyn. Fi'n byw mewn fflat bach tu ôl Co-op Llambed gyda 5 chwaer a mam. Bu farw dad pan o'n i'n 9. Fi'n 14 nawr. Fel ti. Fi mor sori. Do'n i ddim yn gwybod. Diolch. Mae mam 'di bod yn trio gweithio 3 swydd er mwyn cael digon o fwyd i ni 6 bwyta dros yr wythnos. Fel arfer, mae hi'n mynd heb ddim byd. Hefyd, sdim amser o gwbl gyda ti dy hunan pan mae 5 o chwaer fach eisiau dy sylw di. Gallen ni byth holi ffrind ddod draw. Bydde ddim lle, dim bwyd. Ond sdim rhaid i fi fecso am hynny. Dwi ddim fel bod gyda fi ffrind. Hei, wo, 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 wo nawr. Fi'n ffrind i ti. Go iawn? Os ti eisiau. Please? Ie. Yeah. O ti'n iawn pan gwedais di bod ni angen ein gilydd. Dewn ni drwyddo fe. Dewn ni drwyddi. Gan bwyll bach. Fel ffrindiau. Fel ffrindiau. Tu ôl i'r sgrin, sdim byd yn amhosib. Tu ôl i'r sgrin, gall y di fod yn fe a fe fod yn ti. Tu ôl i'r sgrin, mae dy holl freuddwydion yn bosib. Tu ôl i'r sgrin, gall gwmwl lliw droi'n gwmwl du. Tu ôl i'r sgrin, gan Sioned. Cyfarwyddwr, Kira Bissix. Actorion, Lily Bow, Hugh Ferguson, Nonny Lewis. Dylunydd sain, Ian Barnard. Tu ôl i'r sgrin, written by Sioned. Directed by Kira Bissix. Performed by Lily Bow, Hugh Ferguson, Nonny Lewis. Sound design by Ian Barnard.